your husband is not feeling well and they say to cure am na 10 million, you no get the money, he no get the money. The only way e fit help am na if you sleep with your boss, get the 10 million. You go do am for your husband, abi you go allow? I no do. I no do. Man no good. God punish man. Jesus. I no do. Even though you die for man, you do everything for man. Even though you go do am, you come back. That man go still, maybe the day wey you are in the house now, they do one kind be, na God go punish you. No be your fault. Na dem dey sleep with you for outside. I no do that one. What? I no dey do. You no love the man? I no be say I no love, I no do. Because man dem dey mad, dem dey craze, dem dey tashi. Nothing you do for man wey man dey appreciate. Talk wetin happen now. The day wey if you try that thing, wey be say you and your husband come dey, na come dey house, na come dey, maybe one style do mistake, your husband go gbege you. Abi maybe that guy pass, dey pass, say, "Ah, God punish you." Maybe you no go even look that good wey you do for am, wey no make die, you no go look am, no do. You don chop so? I dey craze. Who give me the food? Hi.